Bore da. Shwd wyt ti? Grêt, diolch. Cysges ti'n iawn? Yym, ydw. Do. Do, diolch. A ti? A cysges i'n weddol. O'dd raid i fi godi'n gynnar i ddechrau'r traethawd yma. Traethawd? Fi'n cofio traethawd. Rhaid i fi ysgrifennu traethawd hefyd yn anffodus. Anyway, um, you know last night we were dressed like Romans, Rufeiniaid. um, well, I'm sure there's a display on the display board of Italy, in my placement school. Oh. It says something like um, Rufeinwyr, though. Ah, ie. Yeah. Mae dau air yn y Gymraeg. Yn Saesneg, mae un gair. Romans. Yn y Gymraeg, Rufeiniaid yw'r bobl sydd wedi marw, a'r pobl sy'n byw yn Rufain yw'r Rufeinwyr. Na, this is too hard. Mae'n hawdd. Mae dau air am bopeth yn Gymraeg. Mae'n hawdd. Dead, historical, uh, Julius Caesar, Nero, Rufeiniaid. Modern day Romans, alive and kicking, Rufeinwyr. Iawn? Ok, diolch Ellis. Mae'n iawn. Dwi'n hoffi helpu ti. Dwi'n hoffi ti'n hoffi fi. O, na, na, um, I mean, dwi'n hoffi ti'n helpu fi. Bore da. Mae pen mawr gyda fi. Coffi? O, fy angel i. Coffi du, plîs. Actually, ga i ddau goffi, plîs? Noson lwcus, hyfe Rhys? Dim luck oedd e, Ellis bach. Beth alla i ddweud? I'm just naturally alluring. Cer o, Mammon. Paid â bod yn jealous nawr. Aethoch chi rywle ar ôl y parti, do fe? Do, aethon ni i'r clwb yn y dre. Gaethon ni hoel, dawnsion ni drwy'r nos. Ac yfoch chi ddigon hefyd. Dwi'n ddim yn gwybod beth wyt ti'n feddwl, good boy. Dau coffi. Oh. Ti? Post i cyrraedd! Ddim byd i chdi. Cardyn post i chdi. Banksy arall. Ti'n fan? Crispin! Parsel i chdi! Mae yna lythyr i Lili, ond dwi'm di gweld hi heddiw. Gwelais i Lili yn y llyfrgell bore 'ma. O. Mae stamp Ysgol Gynradd Abercoch ar y llythyr. Pam sa nhw'n sgwennu i Lili? Beth gen ti, ta? Mae'n edrych fel bwyd. Mae'n arogli fel bwyd. Dig in. Amseru perffaith. Bisged i ddathlu orffen y traethawd yma. Pwy sy'n gwneud y te? Rhaid cael disgled gyda shortbread. Gan bod na'm post i fi, nai. Pawb isio panad? Ie. Yeah. Ah, prynawn rydd nyr. Grêt. A dwi mor hapus. Wedi gorffen un traethawd. Un arall wythnos nesa, ond dwi'n anghofio am hwnnw am y tro. Oes rhywun eisiau gwneud rhywbeth? Falle. Fel beth? Dwi ddim yn siŵr. Sinema, bowlo deg, mynd am dro. Dwi'n meddwl bod ni 'di gweld bob dim yn y sinema. Base mynd am dro'n braf. Byse. Se mynd am dro yn grêt. Jyst y job i glirio mhen i. Ond ble? Dydy cerdded rownd y dre ddim yn llawer o hwyl. Oes 'na fws i'r goedwig neu'r traeth? Hmm, dwi'n edrych nawr. Dylia ar y syniad 'na i glirio fy mhen i hefyd. Uh, reit. Mae un bws yn gadael mewn hanner awr. I fynd i'r goedwig, ond dim bws yn dod yn ôl. Mae'r bws olaf i'r traeth wedi gadael. Hmm. I could drive. Beth? Oes car gyda ti? Only an old banger. Who's an old banger? Dim pwy, ond beth, cariad? Mae hen gar gyda Crispin. O, nice. Da ni'n meddwl mynd am drip bach i'r goedwig neu traeth. Pa un, bobl? Trath? Traeth. Trath it is. Meet at the car in ten. Pa liw yw dy gar di? Dark blue. Pa fec 'di o? Fiesta. A ble mae dy gar di? Bottom of the car park. Mae'n teimlo'n od bod ar y traeth heb gi. Mae Betsy'n dod efo ni bob tro 'da ni'n mynd i'r traeth â teulu. Pa fath o gi yw Betsy? Milgi. Milgi milgi, milgi milgi. O paid, neu na i grio. Dwi'n hoffi cŵn, ond dyw cŵn ddim yn hoffi fi. They make me sneeze. Oh, you've set me off now. Oes anifail gyda chi? Wel, mae cath 'da ni, Seren. Mae mam yn casáu cŵn, so they're a definite no-go. Beth amdanat ti, Ellis? Ti'n byw ar fferm? Mae llawer o anifeiliaid gyda ni. Mae gyda ni tua 200 o ddefaid. Mae gyda ni cŵn hefyd, ond maen nhw'n gweithio pob dydd. Byswn ni byth yn dod â nhw i'r traeth. A mae wedyn mae'r mae'r ieir, a'r cathod, a'r ceffylau, a'r gwenyn, wrth gwrs. Waw, mae personal zoo gyda ti! Oes, mewn ffordd, ond dim byd exotic. Ti'n iawn, Blodyn? Beth sy'n bod? Beth yw worried, Rhys? Dwi'n worried. Mm, poeni neu becso? Pam wyt ti'n poeni? Mae'r llythyr yma yn dod o Ysgol Aber-coch. Dwi'n mynd yna unwaith yr wythnos, fel rhan o'r cwrs. Dyma'r details. Manylion? Mae asesiad cyntaf fi dydd Iau yma. Mae'n rhaid i fi ddysgu gwers Cymraeg i grŵp o ddeuddeg plentyn am hanner awr dydd Iau yma. Och, dwi ddim yn gallu neud e. Mae'n rhy anodd. Faint yw oedran y plant? Chwech neu saith. Pam? Hmm. Cer ti badlo yn y môr. I'm gonna work on Project Achub Lily. Save the Lily. Padlo. Syniad da. Be ti'n neud? Project Achub Lili. Rhaid iddi hi ddysgu gwers Gymraeg. Dw i'n trio helpu. Be sy gen ti, ta? Dim byd. Ond dw i'n siwr bydd fy creative genius yn gweithio eto cyn bo hir. Beth am wneud rhywbeth am lliwiau'r enfys, fel sydd ar dy sgarff di, Rhys? Lliwiau'r enfys! Y gân! Yeah! Not just a pretty face, hey Ellis? Ia, adolygu lliwiau'r enfys efo teganau, a wedyn canu'r gân. A wedyn, gall Lily gofyn cwestiynau fel c c coch. Beth sy'n dechrau gyda c? Cath! Miaw! Yym, cragen! Dyn ni ar dan flatmates rhif saith. Syniad sblendifferous i ddod i'r traeth. Dwi'n teimlo loads well. Mae fy mhen tost wedi mynd ac mae Project Achub Lily yn gweithio'n brilliant, os ga i ddweud. Ti'n cofio'r gân, Lily? Coch a melyn a pinc a gwyrdd, porffor a coren a glas. Dyma liwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys har. Reit, ras i'r môr. Barod? Un, dau, tri!